Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil huda wat tuqa. Amma ba'du, ya ayyuhal mu'minun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Marilah geutanyoe meumuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah Ta'ala telah memberikan kepada geutanyoe nikmat iman dan nikmat Islam, sira geutanyoe bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat dan salam marilah geutanyoe sampaikan, geutanyoe curahkan, persembahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada al dan sahabat beliau yang telah memperjuangkan agama Islam hingga trok u teumpat geutanyoe nyoe dari nanggroe nyang jiôh di kota Mekah dan kota Madinah sampai trok keunoe u nanggroe Aceh nyoe ataupun di Nusantara nyoe. Baiklah kaum muslimin muslimat yang telah hadir pada tempat yang sangat mulia nyoe, yang sangat berbahagia nyoe, bahwasanya dalam kehidupan sehari-hari geutanyoe nyang ka lheueh tarasakan dan tajalani seulama nyoe, geutanyoe na padum-padum macam nyang tahadapi dan na padum-padum macam nyang harus taikuti. Na dalam udeb geutanyoe nyang geuboh nan deungon pokok. Pokok nyan adalah meunyoe ibarat geutanyoe keu jasmani adalah makanan pokok. Makanan pokok berupa meunyoe tanyoe di Aceh adalah bu. Bu peue breueh? Meunyoe breueh manok, meunyoe bu tanyoe. Bèk breueh pi bu, meunyoe bu deuh manok. Ha. Makanan pokok. Na dalam udeb geutanyoe, kadang-kadang geutanyoe peureulèe obat-obatan. Watèe ka sakét, geutanyoe ka peureulèe ubat. Walaupun ubat nyan balsem. Pokok jih peureulèe ubat. Oh, hana ubat laén, balsem. Oh, hana ubat laén. Meunyoe geutanyoe cirit-cirit, peue tapajoh? Ôn keurundong. Ha, ôn keulima dan sebagainya. Pokok jih dalam udeb geutanyoe peureulèe kepada yang namanya ubat. Kemudian, dalam udeb geutanyoe juga na peureulèe pantangan. Jadi, sidroe ureueng meuseu ka sakét, gatai geuh meuseu. Nyan hana sé jeuet-jeuet ubat tok meunyoe hana pantang. Meunyoe boh iték mantong geupajoh, meunyoe ongkoh udeueng mantong geupajoh, nyan bèk harab puléh keudéh tanyoe. Nah, walaupun tameuubat keudéh trok u Peneng keudéh, trok u Jawakarta tajak, meunyoe hana tapantang boh iték masén, nyan hana cara. Teutap mantong sakét. Jadi, dalam kehidupan geutanyoe nyoe na yang namanya pokok, na yang namanya obat, dan na yang namanya pantang. Ya. Meunan cit kehidupan geutanyoe dalam menuntut ilmu. Nyoe kan, tanyoe kan menuntut ilmu sabe kan? Kadang na tajak beuet bak teumpat majlis taklim nyoe, kadang-kadang na tadeungoe beuet bak ureueng laén lom, bak-bak ngon teujeuet cit di rumoh-rumoh kan. Nyoe adalah dalam jangka, dalam rangka geutanyoe selalu menuntut ilmu agama. Tanyoe dalam menuntut ilmu agama nyoe na pokok cit. Teuh pokok menuntut ilmu agama, nyan keuh keudroe teuh nyang pokok that. Geutanyoe taseumayang limong boh watèe nyang wajéb-wajéb nyan pokok. Taamalkan rukun-rukun Islam nyan adalah pokok. Iman geutanyoe dalam kehidupan geutanyoe, rukun iman nyang nam nyan, sifeuet 20 nyan, nyan mandum-mandum pokok. Nyan hanjeuet, hana tawar-meunawar nyan. Nyan hana tawar-meunawar, hana istilah ilôn hana ék kupajoh bu lé, peucit keuneuk pajoh sagée keu pokok, hana cara. Ataupun keuneuk pajoh risol bakwan mantong keu pokok beungoh, hana cara. Meunyoe makanan pokok hana tapajoh, maka otomatis geutanyoe akan meuninggai teuh takheun ju. Treb-treb ka meuninggai, ka sakét teuh. Brat sakét teuh meunyoe hana tapajoh makanan pokok nyan. Kemudian, nyang keunyan ileumèe tauhid, ataupun berupa iman geutanyoe, ataupun buet-buet dalam kehidupan geutanyoe nyang wajéb geutanyoe peubuet. Ya. Nyan maka jih hanjeuet tinggai. Nyang keudua, geuboh nan deungon obat-obatan. Nyan. Nyan obat-obatan, nyan jeuet takheun ju meunyoe bahasa makanan geutanyoe adalah nutrisi. Nah, kiban cara geutanyoe beupuléh daripada peunyakét, maka jih peureulèe ubat. Peue peureulèe ubat sabe nyang keu beuet nyan ju jeuet keu ubat. Nyoe diri beuet nyoe geutanyoe beurôbat nyoe. Na nyang jak 3 minggu sigoe, berarti 3 minggu sigoe geumubat. Na nyang jak 3 minggu tujoh goe, berarti tujoh goe geujak bak dokto, nyan ban sehat geuh berarti. Na nyang hana jak sama sekali, ka keuh meukurab laju. Meunyoe takheun TBC, ka keuh man saboh paru-paru ka putéh mandum watée ilhoh lé dokto. Pakon putéh? Karena 8 buleuen tilat geumubat. Oh ma, meunyoe tilat 2 uroe treuk, ka meuninggai nyan lé. Nyan adalah ubat geutanyoe. Meunyoe le tamubat, maka le puléh teuh dan terhindar daripada penyakit-penyakit yang lain. Meunan cit meunyoe dit tamubat, maka akan timbul berbagai macam penyakit. Nyang dikheun peue penyakit dikheun meunyoe ka le-le that? Multi peue dikheun? Meunyoe ka le that peue dikheun? Komplikasi. Ya, ka komplikasi. Ka keunong saraf, ka keunong mata, ka keunong urat, macam-macam keunong dum. Pakon? Karena hana geujak-jak meuubat. Ya, berarti dalam udeb geutanyoe meunyoe hana tatuntut ilmu, nyang keu meunan udeb teuh. Teuma pakon hana deuh? Hana deuh meunyoe geumeungon sabe keudroe-droe geuh hana deuh. Meusé lagée ureuëng TBC ngon TBC, nyan hana meuri toh TBC, nyan memang ka sama-sama TBC. Hana keukurangan, hana keuleubihan, sama-sama kureueng geuh. Tapi meunyoe ureuëng TBC geumeungon ngon ureuëng sehat, nyan ureuëng sehat ka geutôp idong. Ka han beutôi-beutôi lé geuh nyan. Ha, meunan cit. Meunyoe geutanyoe hana tameungon ngon teubeuet, tameungon ngon ureuëng-ureuëng beu jak beuet, jadi hana meuri peunyakét nyoe. Hana soe kheun-kheun, hana soe peugah-peugah. Peue hana kajak beuet, hana soe peugah, peugah hana soe peugah. Karena hana meuri peunyakét geutanyoe, karena ka udeb ngon ureuëng berpeunyakét. Ma meunyoe memang geutanyoe tameungon ngon ureuëng sehat, nyan ban ka sakét ka ikheun lé ngon teuh. Nyoe droeneuh ka sakét neuh. Man, ka jeuet neujak bak dokto jak peuriksa darah-darah lé kheun. Ha. Maka jih meunan cit tanyoe, meunyoe hana tameungon ngon ureuëng beuet, maka geutanyoe han galak tajak beuet. Ha. Maka meungonlah ngon ureuëng-ureuëng beuet dan ngon teungku-teungku, ulama-ulama tapeutoe teuh supaya geutanyoe cinta kepada ilmu agama. Ha. Kemudian yang terakhir peue meunan peugah? Pantang. Ha. Hase tapajoh-pajoh ubat tok, tajak beuet na. Tetapi teungoh tajak beuet na nyang tacue silop gob, meusé tapoh silop gob u rumoh. Ha, meusé meunyoe i dayah ideh nyang teungoh beuet ka cue sikat igoe gob, cue sikat gob, cue bajée-bajée gob, kan. Nyan geubeuet na, hai geumubat na, tapi hana pantang. Nyan berarti lheueh geujieb ubat, ubat sakét ulée, lheueh nyan ka geupajoh lom nyang menyebabkan sakét ulée, ka geujieb ié éh lom. Ha. Lheueh geujieb ubat kurab, lheueh nyan ka geupajoh boh iték masen, ka geupajoh ungko deung lom, akhé buet ka meutamah lom sakét. Jadi, nyang keu nyan berarti peureulée pokok, peureulée obat, dan peureulée pantang. Ya. Nyang keu meunan, leubeh dan kureueng, seumoga geutanyoe beu-istiqamah dalam beuet sabe. Billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adapun na pertanyaan, nyang duit-duit nyoe hana peue, nyoe ka jeuet nyoe, ka habéh. Nyoe tambahan. Nyan mandum-mandum pokok. Iman pokok. Nyang wajéb-wajéb nyan pokok mandum-mandum. Tauhid nyan iman cit. Makrifah taturi Allah Taala deungon sifeut-sifeut 20 nyan nyang mustahil bak Allah Taala na 20, nyan juga pokok. Makrifah keu nyan mengenal Allah Taala, makrifah nyan. Ha, tauhid, ilmu tauhid. Meunyoe iman nyang keu percaya kepada Allah, percaya rukun-rukun iman. Nyan mandum-mandum pokok. Ha. Man peuet boh nyang pokok. Teumasok tatamah lom seumayang limong boh watée nyan rukun-rukun Islam pokok mandum nyan. Haji bagi ureuëng nyang ka sanggob, zakeuet bagi ureuëng nyang na harta, nyang trok nisab zakeuet, peue lom. Ha, seumayang puasa nyan memang ka pokok mandum, nyan han jeuet tawar-meunawar. Bèk treuk lôn hai seumayang ri, nyan ibayeue kafarah watée meuninggai. Meuibayeue tan treuk. Ha, bèk meunan, meunyoe tanyoe teungoh udeb, han jeuet ingat keu kafarah nyan. Kafarah bagi ureuëng-ureuëng ka peue kheun? Kon, bagi ureuëng ka teulanjur, ureuëng chik tanyoe jameun hom tabayeue uroe nyoe kan. Tapi meunyoe tanyoe nyoe bèk taseumayang, tabayeue-bayeue kafarah mantong nyan, tagantoe-gantoe lé nyan, nyoe reuncana uroe nyoe nyan hana teureuncana, hana soe jak bayeue kan. Ya preh-preh kafarah. Teuma meunyoe ureuëng ka hana lé nyan, ka taboh lé geutanyoe nyan, insya Allah nyan na bantuan. Tetapi tanyoe bèk taharap keunan, tanyoe seumayang. Ha, bèk harap meunan. Ha. Na laén lom? Nyan na laén. Nyoe lé, ya.